Hola, mi nombre es Diana. Con este video quiero hacer el intento, el esfuerzo de mostrarles la diferencia entre el sonido de la D del inglés, como las palabras city, how's my city, Perfect. y la R del español, como la palabra parar, paro, pero. Voy a intentar hacer el esfuerzo de mostrarles, pero para ello lo voy a hacer al revés. Voy a decirle a Amanda que me diga algunas palabras del español con la D del inglés, a ver si nosotros escuchamos la diferencia. Yo creo que sí van a escuchar la diferencia. Cuando ellos dicen una palabra en inglés, nosotros pensamos que esa D se parece a la R. Pero cuando la palabra es en español y es una palabra que nosotros conocemos y nosotros somos capaces de detectar acento en español, ahí sí vamos a ver si logramos escuchar la diferencia entre el sonido de la D y el sonido de la R. Entonces me manda a decir una serie de palabras con el sonido de la D. A ver si tú escuchas algún acento o si te parece que el sonido de la D es exactamente igual al sonido de la R. Y yo insisto que son muy parecidos, muy parecidos. Es por eso que muchos me han dicho que es exactamente igual, pero que no son iguales. Entonces vamos a ver, Amanda, cómo dice esas palabras. Pato. Pedo. Cato. Adete. Parece. Auto.